install VGA di PC. Tanpa lama, langsung saja let's go. Oke, kita pasang dengan ini yang udah kita bicarakan kemarin, AMD Radeon HD 8490. Pasangnya cuma gampang. Kalau yang tuh bracketnya kecil, sebaiknya Anda lepas dulu biar enak dipasang. Oke, pasangnya tinggal gini saja. Ini slotnya kita pasang. Astaga, dipaskan dengan slotnya. Nah, oke, tinggal kalian cret ya, di sini tinggal kita paskan. Oke, kalau sudah kita pasang nih adapter. Jika gak ada kabel VGA atau D sub, jadi tinggal dipasang doang ke port yang sama. Kita pasang ke portnya. Port yang bawah yang sudah kita isi VGA. Iya. Lalu kita kencengin supaya tidak lepas. Yang ini opsional ya, mau colok internet apa tidak kalau kita mau download. Nah, lalu ini kita pasang ke VGA nya. Jangan di sini sudah off ya, integrated GPU. Oke, sudah terpasang. Lalu kita nyalakan dengan colok ini dulu. Bentar ya, aku lagi colok dulu sebentar. Oke, jadi dia keluar tulisan cek sinyal kabel, padahal kita sudah hubungkan. Lalu kita pencet tombol power. Nah, udah beraksi. Nah, kayak gini. Kita tunggu loadingnya. Oke, setelah kita masuk, lalu kita buka browsernya masing-masing, terserah mau pakai apa. Saya pakai Brave, anti iklan, number one, gampang kayak Google Chrome aja instalnya. Oh sorry, kita cari di sini amd.com. Oke, kita sudah masuk ke AMD. Lalu kita ke support and support. Lalu kita ke download driver.
Lalu kita cari yaitu di sini grafik, lalu kita beli HD, lalu 800 series, kita pilih 4 ini. Nah, ini yang sudah saya pencet, lalu kita submit. Kemudian kita download yang 64 bit, terus download, terus ya kita tunggu prosesnya. Oke, kalau sudah kita pencet langsung. Oke, lalu kita pencet yes. Install. Oke, lalu kita pencet next, install, kita pilih next, update, yes saja. Oke, tinggal kita tunggu drivernya. Ini untuk Windows 10 ya, seharusnya 8 ya, tetapi ini masih bisa di Windows 10, jadi ya nggak masalah lah. Oke, kita setting dulu sebentar di setting biasa, sistem, lalu resolusinya kita pilih ini. Nah, oke, done. Haha, ini baru besar daripada yang itu tadi pakai integrated graphic. Lebih memukau dengan logonya di sini. Karena motherboardnya MSI. Hehe. Oke, kalau sudah kita finish, lalu kita yes saja. Oke, jadi di sini kita sudah install driver dan ya ukurannya besar sekali, lumayan buat main. Nanti kita tes gamingnya di minggu depan karena besok saya sekolah. Oke, jadi itulah yang kita bisa sampaikan untuk cara menginstal install driver dan cara pemasangan di Windows. Oke. Itu VGA card. Lupa VGA card, cara pemasangan VGA sama install driver. Oke. Jadi kita di sini sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.